Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Чӑваш Енри хӗрарӑмсен союзӗ ҫирӗппӗнех ҫапла шутлать: талантсӑр ача ҫук. Ҫут ҫанталӑк панӑ пултарулӑха вӑхӑтра асӑрхаса уҫма пӗлмелле. Ку вара сусӑррисемшӗн уйрӑмах чӑрмавлӑ. Ҫакна шута илсе пӗрлӗх хӑйне евӗр меслет шухӑшласа тупнӑ. Вӗсене пуканелле выляттарсах малашнехи професси валли хатӗрлеме пуҫламалла. Тӗллеве пурнӑҫа кӗртме пӗр миллион та 700 пин тенкӗ майлӑ грант ҫӗнсе илнӗ. Тухса ҫӳремен ачасем пуканелле килте те выляса ларма пултараҫҫӗ паллах. Анчах хӗрарӑмсен пӗрлӗхӗ проектра палӑртнӑ вӑййа пукане театрӗпе пӗрле кунта вӗсене пӗр-пӗр юмах кӑтартса пултарулӑх лаҫҫи уҫса йӗркелеме тӗв тунӑ. Пӗтӗм ача талантлӑ. Пӗтӗм ачан тӗрлӗ тӗрлӗ енле талант пур. Пирӗн паянхи кун ҫак ачасене хӑйсен талантне кӑтартса пама пулӑшмалла. Вӗсене ашшӗ-амӑшӗ кӑна мар, эпир те пулӑшма пултаратпӑр. Ҫавӑнпа та ашшӗ-амӑшӗ паян ачасемпе мӗнле ӗҫленине курса малалла та вӗсен таланчӗсене кӑтартма кӑтартса пама пулӑшасса шанатпӑр. Хальлӗхе ку иккӗмӗш тӗлпулу. Пухӑннисене Умка спектакль кӑтартаҫҫӗ. Иртнӗ тӗлпулура ҫак пуканесене сцена хыҫӗнче те курса ӗлкӗрнӗ ачасемшӗн вӗсем чӗрӗлсе тӑрса хӑйсем ҫинчен, туслӑха упрамалли ҫинчен, аслисен сӑмахне хӑлхана чикмелли ҫинчен ҫапла интереслӗ каласа пама пӗлни пӗчӗк куракансене антӑхтарсах ярать. Искусствӑн асамлӑ тӗнчине илсе кӗрсе ачан чун-чӗре варринче пытарӑнса пурӑнакан пултарулӑхне хӗмлентерме тытӑнать. Эпӗ хам ҫак сӑнара кӗрсе кайса хама ҫав упа ҫури пек туйса ачасене вӗрентес килет манӑн туслӑ пулмалла тесе. Анчах та пурпӗр анне-атте сӑмахӗнчен иртмелле мар. Анне-атте сӑмахӗ вӑл пирӗншӗн вӑл саккун. Эпир аттепе аннене итлемесен вӗсем мӗн каланине туймасассӑн пирӗн пурнӑҫ малалла ҫӑмӑл пулмӗ. Тантӑшӗсемпе курнӑҫса калаҫма майӗ сахалран сусӑр ачасен ытларах килте ларма, ҫемьерисемпе кӑна хутшӑнма тивет. Кунта вара хӑйсем пеккисемпе тӗл пулса туслашни, тӗнчере хӑй евӗррисем тата та пуррине пӗлни вӗсемшӗн эмел пек кирлӗ. Чӗр пуканесем те вӗсене ашшӗ-амӑшӗ хурумах ӑнланаҫҫӗ. Театр ӗҫченӗсем Ачасене сӑнарсене мӗнле ӑсталамаллине те вӗрентеҫҫӗ, епле чӗм кӗртмеллине те каласа параҫҫӗ. Милена Петрова, сӑмахран, хӑрах алли ӗҫлеймест пулин те килӗнче те театрла выляма юратать. Хӑех сценари шухӑшласа тупса спектакль кӑтартать. Хӗрачан чунӗнче илемлӗ ӗмӗт ҫуралнӑ. Ӳссен пукане театрӗн артисчӗ пулаймӑп-ши тет вӑл. Манӑн ача пӗрремӗш раз килчӗ кукольный театра, пире питӗ килӗшрӗ. Шанас килет, что малалла та пулать ҫанши мероприятисем и ирттереҫҫӗ малалла та. Манӑн ача питӗ творчествӑпа кӑсӑкланать. Килте те хӑйӗн пуканисемпе кукольный театрла вылять. Малашне ачасен хӑйсене чӑн-чӑн артист пек туйса сцена ҫине тухма та май пур иккен. Аслисем, ҫамрӑк ҫыравҫӑсем хӑйсем шухӑшласа кӑларнӑ сюжетпа хайлав лартма хатӗрленсе ҫитессе ӗненеҫҫӗ. Эпир вӗсене хӑйсен аллисемпе тӗрлӗрен пукане туса вӗсемпе мӗнле ӗҫлемеллине вӗрентетпӗр. Кун пек представленисем Шупашкар хулинче кӑна мар, ытти районсенче те кӑтартса парӑпӑр эпир. Кайран ҫак хӑйсен аллисемпе тунӑ пуканесемпе ачасем хӑйсем представлени, спектакль кӑтартӗҫ. Утӑ уйӑхӗнче пуҫарнӑ проект ҫитес ҫулхи ҫу уйӑхӗччен пырӗ. Республикӑри хӗрарӑмсен пӗрлӗхӗ ҫак ачасем хушшинче ӳлӗм культурӑпа ӳнер учрежденийӗнче ӑнӑҫлӑ ӗҫлекенсем ӳсме пултарасса шанать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Семен Антонов.